Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي رحمه الله وقال حديث حسن. E hádis Tirmizi Córifor rewayat. Al Imamu Tirmizi rahimahullah e hádis ibáre hasan buli hoiyé. Hádis ibá hasan mani ibá sóiyi hádisor bútottu uriya. Hádis ibár rawi óilde Anas ibnu Malik radiyallahu anhu. Tañí hoiyé de, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Añí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde fúinni de, قال الله تعالى, Allahu subhanahu wa taala ye hoiyé de, يا ابن آدم, ó boni Adam, إنك ما دعوتني ورجوتني. Tui zodi añáre dhakat tágodde óito gile, añáttu magat tágodde óito gile, ar añár rahámotor acá gorát tágodde óito gile, غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. Toré añí maf gorí diyum. Tottú zedún guná táibo tók, zeto boro boro guná táibo tók, ولا أبالي, añí híinor honó forwa nogoríyum. Tui zettór mazé añáttu magat asós, tui zettór mazé añár rahámotor acá gorát asós, toré añí maf gorí diyum, tottú zedún guná óibo uggúa, zeto boro boro guná óibo uggúa, añí híinor honó forwa nogorí. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. Ó boni Adam, tor guná zodi guná goittí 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 zominottú dóri asman foijjonto baijjói de óito gileyó, híyar baade tui zodi añáttu maf saiyódde óito gile, tui zodi añáttu guná maf saiyódde óito gile, غفرت لك, añí toré guná maf gorí diyum. Allahu akbar. يا ابن آدم, ó boni Adam, إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا. Tui moronor baade añár loi mulakat óiyedde óito gile, بقراب الأرض خطايا, edún guná loi mulakat óiyedde, zomin bóri giyói de, e asman zominor dorimanor mazé zomin bóri giyói de, edún guná loiyóre tui añár loi mulakat óiyos. Duniyair mazé tui guná maf saiyódde óito gile, añár rahámotor acá goijjódde óito gile, añí to toré maf gorí diyum buli hoiyí. Tui zodi guná maf nosaiyó, edún guná loiyóre moijjódde, zomin bóri zagói de hédun guná loi moijjós. Hédun guná loiyóre moronor baade añár loiyóre mulakat óiyos. ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا. Kintu tui loi añí loiyóre mulakat óiye de thaim híbar mazé, moronor baade, لا تشرك بي شيئا. Tui añár loiyóre honó cirik no gorós. Duniyair mazé táiti Tui guná goijjós, guná loiyóre moijjós dé thík asé, kintu tui cirík guná nógorós, tui yián loiyóre honó cirík nógorós. لأتيتك بقرابها مغفرة. Tui zedún guná loiyóre añár loi mulakat óiyos, zomin bóri zagói dé, hédun guná loiyóre, aññí toré hédun mogofirot diyum, aññí toré hédun maf gorí diyum. Zedún guná loi añár loi mulakat óiyos, toré hédun aññí maf gorí diyum. Allahu akbar. Te mor bái beradar ókkol, hádis ibár mazé ekká gour goró. Hádis ibáttu ki buzá zar? Ki ki faida ókkol buzá zar, ki ki ahkam ókkol buzá zar? Muhaddisine keram ókkole, aimmaye keram ókkole, hádisor imam ókkole beca beci hádis ibáttu ahkam ókkol, faida ókkol bair goijjé. Héçe bútottu duiyán tinnán faida aññí onorár hañsé pec gorír. Ek lombor mazé, سعة رحمة الله ومغفرته وفضله. Hádis ibáttu Allahu subhanahu wa taalar wasi rahmot, wasi mogfirot, wasiul fodolor, Allahu subhanahu wa taala wasi rahmot wala diyan, Allahu subhanahu wa taala beci maf gorí doinna diyan, Allahu subhanahu wa taalar wasi, Allahu subhanahu wa taala wasi fodol korom wala diyan hádis ibáttu buzá zar. Onorá soóna, sinta goróna. Manúic uggúaye zeto boro guná goríbou goróggoi, guná goríyoré ahárittu Allar hañsé át tuillé dé óito gilé, Allar hañsé córminda ói dé óito gilé, Allar hañsé, Alla beci Rahámanur Rahím, beci wasi rahámot wala dé, híyanor acá goríyoré ódode Allar hañsé sór zukái diyé dé óito gilé, zeto boro guná óibo uggúa, Allahu subhanahu wa taala híbaré maf gorí der. Zedún guná óibo uggúa, Allahu subhanahu wa taala híbaré maf gorí der. Asman zobin bóriyoré guná goittí, goittí, goittí zobin dóri asman foijjonto baijjé dé óile eddúa hodún guná goijjé fán lager. Hoto boro boro guná goijjé fán lager. Híyar baade yó Allahu subhanahu wa taalar hañsé córminda óiyoré, Allar rahámotor acá goríyoré, Allar hañsé aiyóre hoiyé dé óito gilé, "Ó Allah, tuñí añáre maf gorí do." Allahu subhanahu wa taala híbar guná hínoré maf gorí der bóli hoór. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa taala hoto boro rahám wala, hoto boro fodol korom wala. Allahu subhanahu wa taala hondilla maf gorín na. Endilla Allahu subhanahu wa taala rahám wala ónor baade yó añára zodi guná gorí gorí boói táidde óito gilé, Allar hañsé maf nosaidde óito gilé, Allar hañsé rahámotor acá nogorídde óito gilé, añárattí aró ar bodkismoti, bodnosibi ar honnúa óit fare. Añárattí aró ar borbadi honnúa óit fare. Dusára lomboror faida, hádis ibár, فضل التوحيد وأن الله يغفر للموحدين الذنوب والمعاصي. Onora hádis ibár mazé gour goró, hádis ibáttu arekkán beci dhoóñr faida buzá za, híyan óilde Allar wahadaniyotor fozilot. Manúic uggúa zodi guná, zendilla guná goríbou goróggoi, manúic íba zodi Allar wahadaniyotor uore táidde óito gilé, Allar wahadaniyot mani Allar loiyóre honó cirik nogoré, tabis nobañdé, hasón fora nobañdé, agun goinna ókkolor eçe zaiyóre gona nodegói, hítarar hotáre biccác nogoré, héndilla jadugor ókkolor hotáre biccác nogoré, héndilla Allaye baade aró honíkiye gaib zane, héndilla hotá honódin biccác nogoré, Allalla baade honíkiyólla bóli honó ebadotoré sorof nogoré, Allalla baade honíkiyólla bóli honó januar nozogorá, Allalloi baade honíkiyólloi holof nogoré, híbaye honó kisimma cirik no goré. Zodi honó uggwá maincé héndilla Allar wahdaniyotore moijjeda óite gile cirik no goríyore híba zedún guná goríbo goróggoi, ahérittu Allahu subhanahu wa taala íbare maf gorí dibo. Allahu akbar. Touhidor fozilot, mor bái beradar ókkol, añárar manúic ókkol aijjó gofolotir mazé, golar mazé gonda, tabisor gonda, duar mazé hasom forar rosi, kiañilar mazé hoto dhilla tabis, hoto dhilla etekad ókkol, boiddor hañsé zar, ehóno maincé át buwai der, ehóno maincé agon guinnainnar hañsé zaiyóre át dahar goi, mor zindigi keén óibo, mor folana jinis hone suro loi giyé, endilla hoi hoiyóre maincé aijjó Allar cirik gorér, wal iyadu billah. Tabis loiyóre, tabisor gonda loi mori zargói. Uggwá hadisor mazé aiccé dé, uggwá sahábire hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, uggwá híbar gaar mazé tabis dekíyore, tui tabis ibá zodi tor gaar mazé tar halotor mazé moiccí bóli, tui kamiyab noóiti, ahérator mazé kamiyabi tui hára felaiti. Ahérator kamiyab óilde jonnotot zai faron. Nakami óilde jahannamot zon, wal iyadu billah. Hétolla hadis ibáttu touhidor fozilot, Allar wahdaniyotor uore mori faron, yiánor fozilot buzá zar. Allah subhanahu wa taala añáráre hár cirikottu hefazot gorouk. Añáráttu hámica dua gorá foribó nizolla, nizor fuain cóindolla. Añáráre Allah subhanahu wa taala ye cirikottu hefazot gorá fán. Zodi nobi ókkole dua goijjé dé óite gile, añára nobi ókkolor ziba sobse boro nobi rosul asé Ibrahim alaihissalam, hé, añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor age. Ibáye zodi cirikottu basibolla dua goijjé dé óite gile Allah subhanahu wa taalar hañsé, héndilla añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame cirikottu añáráre hondilla úñciyar goijjé, hondilla dhor lagaiyé. Te añáráttu hondilla dua gorá foribó, añáráttu cirikottu basibolla hondilla úñciyar ówa foribó. Tesára lomboror ekkán faida, hadis ibáttu buzá zadde, خطر الشرك وأن الله لا يغفر المشركين. Hadis ibáttu buzá zadde, cirik hoóde yián bicí hotornak guná. Ze niki cirik gorí duniyaittú moribó, Allah subhanahu wa taalaye híbar cirik guná yiánoré maf nogoríbo. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah subhanahu wa taalaye Kurane Karimor mazé saf saf gorí hoói diyé, إن الله لا يغفر أن يشرك به. Allah subhanahu wa taalaye Allah subhanahu wa taalar loi cirik goré dé guná, cirik híanoré maf nogoríbo. Híar alawa oinno zedún guná asé híinoré zalla bóli saá híbaré maf goríbo. Allah subhanahu wa taalaye añára beggúnoré hadis ibá mozin amol goríbolla toufik dan gorouk. Wahdaniyotore duniyaittú zaibolla, Allar touhidore, wahdaniyotore duniya yiánottú de asé bála amol gorí zaibolla añáráre toufik dan gorouk. Hár kisimma cirikottú añáráre, añárar fuain cóindore hefazot gorouk. Wallahu